Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат! Бюгюн Ставрополь шахарда биз джангы мультфильмибизни, «Тюрлюкайны» кёргюзтебиз. Келигиз, къарайыкъ. Мультикден мультикге Алан Ставрополь хар мультикни да табыракъ, табыракъ этиб барады. Бу мультик да эм таб болду, потому что эм крайний болду. Бек джаратханма мен, миллетни къарачайча сёлешсе сюеригим. И бусагъатда Алан Ставрополь бек иги этеди, мультикни алай озвучивать этген. Энди джангы миллет къарачай тилде сёлешсе, мен да бек иги боллукъма. Мен бек джаратханма бу мультикни. Сабийле да, уллула да ма джаратырыкъ болурдула. Ана тилибизде кёбюрек мультик болса, излеригем. Я пришла, потому что моя близкая подруга озвучила этот мультфильм. Я очень порадовалась за неё. Хочу, чтобы все карачаевцы и балкарцы пришли на этот мультфильм и получили хорошие эмоции. И отдельный да сау бол сизге. «Территория милосердия» атны атагъаныгъызны. Аллах разы болсун, сау болугъуз. Бек сау болугъуз, къыйынсыз болугъуз. Ма быллай мультиклени къарачай тилде этиб, бир да джаратдыкъ, бек джаратдыкъ. Сабийле особенно, постоянно хар мультикге келсек, постоянно айталла: «Къаллай иги эди, къаллай иги эди», — деб. Мындан ары да кёб кино да, мультик да переводить этиб, тилибизни билирча, уже уллу адамла да билалмайбыз тилибизни, а джаш тёлю тем более. Бек сау болугъуз. Ну, эм иги не муратларыгъыз бар эсе, ол муратла толсунла. Бир да бек джаратдым. Бу джол чыкъгъан мультикни барындан да бек джаратдым. Бир тюрлю джангыракъ. Меннге да аны ауазын этерге къыйыныракъ эди ол бирледен. Аны ючюннге да джаратхан болурма. Ставрополь шахарда мультфильмибизни кёргюзтдюк. Энди сакълагъыз бизни Черкесскеде, Нальчикде эмда Нарсанада, къарачайча ангыламагъанлагъа айтайым, Кисловодскеде. Ассаламу алейкум.